Nongsung kanangna ladiva khamel lokta Kuki Khulai Paiba Singna Nongmei Kaplakpagi Thouwong Erang Thoknaba Kaihoubani Athubada combing operation Chathaviu Haina Nongsungi Khunja Singna Phungdurakli Kuki Khulai Paiba Singna ngarang numidang pung 10 makhairom tarakpada ikhang khangaudana khamel lokta ladiva Kuki Khulai Paiba Singna Nongmei round ni furom kapthorakhiba thodok adugi matangda Imphal District gi Sagolmang Police Station na konbada leiba Nongsungi Khunja mana paumi singda phungdurakpada Nongmei kapagi makhol tabada Khunja sing mi painakhe mafum aduda leiba police amasung CRPF personal singna pamnaba thokdok thoktanaba section thorang lokhatke adubu nongmai kapliba mafum aduda changsinduna thiba hobagi thabakti hujik fawbagi oina chathaba leitre amaromda Kuki Khulai Paiba singna nongmai kapliba mafum adugi mayok naba oiriba khongbal tangkhul khungi sarukta 35 suba Assam Rifles ki personal suit leiribane kari marangi nongmai kaplibano haiba khangma ngamdrabasu khongbal Tangkhul village ki mathak thangba sarukta leiriba chingmai singda thariba popi pambi sing lokpa yanaba nongmai kap oiramba yai hainasu nongsum khunja singna phungdorakhe Kuki Khulai Paiba singna nongmai kapliba mafam adu 35 suba Assam Rifles na ngak senduna leiribane adubu nongmai kaple khanglaba fawba tuminna leisinba ki Thouwong yaningde Kuki Khulai Paiba singna tawningbata tawduna nongmai kapliba simak president's rule thambagi wahanthok karino hangladuna sedas da thamliba president rule asi maite area khaktagira haina makhatana hangke State asida loishinba ngamdriba irang manung asida lanjenaruraba khunja singna muk mayumna hanjinanaba hauraklaba matam asida aki akhang thokhanba sina khunja sing thabak sunaba mapan thokpa ngamloidabagi fibamda leire haina phongdokrakli Hingnabagi lambi thabak sujaba chasabasida makoina nongaido kapthoabani changba ngamdare suba nomba amata jadanabagi moina policy sile adi mithakta moina ching mathakida popi thabaje akoina ure Assam Rifle haire moina popi nate Nepali na thabak subani moiju kanthoe ado moigi mawongje khoi yamna pende karigumba ngarang ahing kaptharakpaduda makoina khoi prajajingda khoi leiriyena moina karigu kapsalaga talamtade khoi thamoi pengedabani aduga khoidaga wansalaga noi mitaina kapra kaina hangjale yamna usit thawoidabagi mawongda 35 AR je khoi Singna pende thamoisina suda leibani haraga moi leiminare aduga ground loan thugaibadusu karimta haidana yengdana leire moina tasengna thadoga lanje amuk hoganba pambagi mawong manchale khoi praja singna haibadi moina thingdrabanina